Bandolo o Kristo Yesu. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joela sula bon bawenge. Di mala o langa. Mienge ma David mwabana samba mwemba lombi. Biana di malanga mo esele biso di longe lobalangu. Ni fesa onyaboso meme. Lobalangu. Tete na menum sete. Waseniese. Ginyango iwekino. Moina dolo. Gada loba nemote. Waemu amwese. Tomba nyebiamu. Ewekeda. Emase elongi. Lobalangu. Webondene. Eweketa emase elongi. Lobalangu webondene. Eweketa emase elongi. Lobalangu webondene. Eweketa emase elongi. Lobalangu webondene. Bepende bondene ni kamene alobalangu. Ukea na biso na la Yesu Kristo. Amen. Mwingi mwa David mwabana samba. Mwemba lombi. Otenetela benna. Mulima mwa munyotele mba kwala longo na pulise bosobwa. Na mapulise bosobongo a Yehova. Mulima mwa munyotele mba kwala longo na pulise bosobwa. Na mapulise bosobongo a Yehova. Amen. Mun mwemba otete na mwenge mumasese bebolo batete jemba betate dibao na mutam mwadube na dipita bena bamasobe obingeli na osula mun mwenge ndedi bene mun mulema mu mawane muna loba okwalisa ne loba kopsa na nje mudimwa loba mututele nomo osenga mulema mwa munyotele mba kwala longona semwendi mumatanyisa nei mulema mwa munyotele mba kwala longona pulise bosoba yende bebeledi ba Yehova onyola mona monya sute nde bependela mbo ditenge nonyola mudube dite pulise bosoba esibe epasanyolo epepe esibe elongi epepe pulise bosobwa pulise bosobwa na mo mudube di longe ngoso akwala na mapulise bosobongo dilangi te miemba mabupe dimene Yesu na bwemba bena bamasobe odi mpulise la bosobwa Yehova mbei mba mwititi ponda iwo bande bama wanemo mudubedi okwalisa nemona asibuta asiuta bosobwao. Nde ke dibɔlɛ bia na Yehova asi mawuta. Nde nje mɔ e mabolɛ bia na boso bwa Yehova bwende odiwuta e obe miobe masu. Miobe mina mawende na eyo bwasu na ya masu nde na wase. Ban bena matoi masu meyobo ponde wope na mamudi ba masengano na sengane buka neni ba masengano doila Yehova na sengane pemo. Odijanda mlonge ngoso akola na mapulise boso bongo. Na ibiye na tena njika dimene ata no apulise bo boso. Nde na biya nde na ende kwala boso bwa titena na mapulise boso bongo. Ebanja ni kanyimo nyongi pe bebe obola tonje na bo boso awele jene mo. Owana mbape jende kamlonge ngoso tatan. Tikwalisa ne tetena na mapulise boso bongo. Nike ibe biso nyongi. Nde to nika eliele nde kalambole ndutu. Lilakisa na Yehova na njeye na amakaka no amalondise pemo na mapulise boso bongo. Boso bwa Yehova onyola nje. O yena ma Yehova nde yenginya nika nyembale dialau la mom didongamento nje nde. Abe mpebe longi bepepe nde boso. Ebanja boso. Oteno ben mudumbu mutopite o masenga matoi mepete wa ndoki mongo miso mamene neni bepopo beno soa osontane na beokwalisane wo matoi mamasenge otopite Yehova masenga ndomo ya man mese na ekwalite onyola mbomboke na kwala yeke etenge onyola miso e miso etrunkana lunge etrunkana moto jenela o mbala o nyese miso nde na mamiso mente nde na mamiso mente nde na mamiso mente na bembaki na dongola mto diwadi titili na Yehova asimeneno na mbana sumbisanemo na pulise boso bongo a Yehova nikande mlonge ngoso atengeno ndube dipa atengeno kwalisane tete na mapulise boso bwao amabwanyongi onyola boboso bona tete na bona yeye pulise pe njike elongi ye pepe ke dibi na tongo ya na boboso nde mina matete mimakoye no biso yana ayom sete boso bwao jomba biso mbombo ayo mapanya moyasu nange yasu ebekengenge ngalungela sulese libende oja o boso bwa Yehova na bweseleno na tena ibiama ye pete na anyandolo omunu waso wen mabao na bolende na bolala wa man maleana to ebende na otomsende longele se o elema o misoma bato na o mapulise boso bwa Yehova pulisemo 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 isibe wolo nde amende osebe awa njene tengen onyola mudio mongo o Kristo Yesu. Amen. Tete na bolawa masoma onyola bonbunya onyola ewe yalunge na onyola yene yala na kwalande na na pulise boso bongo bombemba boso bongo boso bongo bedongola mikusa na bana banywe boso bongo bomene bwe na diti nano diwele mama miso ojombwa ndibwe na mawane ye bisolo komea boso bongo boso bongo onyola mambo amasu boso bongo onyola mi milong mambia mese mina mi otet na sese nde milong makwedi mena mabate ye boto bane yene beto tondla dibie obenga siki mena wa pulise boso bongo boso bongo onyola mwemba mongo mwena mudimbele nje na yebe bokedi bao mwabe ande momene onyola nje na etiti ya awanu petise wa mene obe bolo bongo olele muya o mongo tete na babe na bamabele owa odnala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Yehova aloba momene ya tele winda monyo moyanyu annamse bon bunya bwanyu aboli pe na nja yanyu ya mlema ebende po pulisela boso bwao odina la Kristo Yesu sango. Amen.